Diyos marahay na hapon po sa indo mga tugang. Pagirumdum sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atendir kan banal na misa. Paki-off o ilaag tabi sa silent mode sa indong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung man importante, urog na sa laog kan Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Ngunyan po nasa ikaapat na kitang aldaw kan sa tuyang Novena to Our Lady of China. Maluhod na po ang gabos. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Hail, Holy Mother, Mother of our Lord Jesus Christ, Mother of all nations and all people. You are the special heavenly Mother of the Chinese people. Teach us your way of total obedience to God's will. Help us to live our lives true to our faith. Fill our hearts with burning love for God and each other. Stir up in our youth an unconditional giving of self to the service of God. We call on your powerful intercession for peace, reconciliation, and unity among believers, and the conversion of the unbelievers in China and throughout the world. For God's mercy is our only hope. Our Lady of China, Mother of Jesus, hear our petitions and pray for us. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Ipamibi na po niya to ang orasyo imperata. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas miyan sa mong mga puso sa pagpapasalamat. Hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtaomo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabotan asin na utob an sa imong kabotan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya namamatean minaan padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakula sin nagkukusugan mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama. Sa imo kami minahagan ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namomotan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sangaran ka namasin kan Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Ngunyan po, Lunes sa ika-anom na semana, pakapasko. Ang mga intensyones po, iyo ang mga minasunod. Misa pa sa salamat, dolot ni Antonia Chua Uy and family, asin dolot man ni Mayla Marbella and family. Special na intensyon sa kahagadan ni Mary Ann Artiaga. Sa kapahingaloan kan mga kalag, Rosemary, dolot kan SAA Batch 75. For All Souls, dolot ni Hazel Alondra and family.
Sa kalag ni Christine Jane, dolot kan makasinag family. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Manman magarawit na madya, palanan ka, dakulang biyayang pangako niya, nagsirap na, dakulang biyayang pangako
Sa ngaran kanama kanaki asin kan Espiritu Santo. Amen. An pagkamuot kan Dios Ama, an biyaya ni Kristong kagurangnan, an balaog kan Espiritu Santo mapa sa indo kabos. Asin sa imong espiritu. Diyos maray na hapon sa indo kabos mga tugang. Diyos maray na hapon man po sa imo. Ako unta an sa tuyang mga kasaalan tanganing magi kitang maninigo sa pagdolot kan misa. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angheles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang nantang Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kristo, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. Kagurangnan, mahera ka. O Diyos na maherakon, magtugot ka, naan sa muyang inuotob sa mga gawi kan Paskwa, mamatean ming mabinunga para sa mo sa gabos na panahon. Huli ki Hesu Kristo ang kagurang na niya mo sa imong aki, kaiba mong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Himateon po niya to an enot na babasahon. Ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Hali sa Troas, nagsakay kami pa sa Motrasya. Pagsunod sa Aldaw, Panibyapolis, hali digdi, nagdagos kami sa Pilipos, kolonya nin Roma, asin dakulang banwa, sa runang idto nin Makedonia. Nagunto kami nin magkapirang aldaw sa banwang ini. Sarong aldaw na Sabado, nagluwas kami sa syudad, asin nagpasiring sa pangpang kansalog. Sa sarong lugar na pinagtitiripunan kan mga tao sa pagpamibi. Nagtukaw kami asin naghulit sa mga babae na nagduman. Saro sa inda na angaran Lydia, makidiyos na babaeng taga Tiatira, para tindanin porpora. Naghimati siya sa mo asin binuksaning kagurangnan an sa iyang puso sa pag-ako kan mga sinabi ni Pablo. Siya asin ang bilog niyang pamilya nagpabunyag. Dangan inalok kami. Kung sa paguna nindo, ako tunay na may pagtubod sa kagurangnan, madyas sa harong. Digdi na kamo sa muya magdagos, asin pinirit kami na magdagos sa inda. An tataramon kang kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kagurangnan na uugma sa iyang banwaan. An kagurangnan na uugma sa iyang banwaan. Bagong awit, awiton sa kagurangnan. Awit nin pag-umaw sa katiripunan nin mga banal. Magugma an Israel sa iyang kaglalang. An mga aki nin Siyon,
magugma sa saindang hade. An tataramon kan kagurangnan, an kagurangnan na uugma sa iyang banwaan. Pagumawon an sa iyang ngaran sa dakulang kaugmahan, sa gitara asin arpa, awiton an sa iyang kaumawan. Huli ta ang kaugmahan ning kagurangnan, yaon sa iyang banwaan, asin an mga mapakumbaba, tinatawan niya ning kaligtasan. An kagurangnan na uugma sa iyang banwaan. An mga banal mag-uumaw duman sa kamurawayan, maugmang mag-arawit sa saindang higdaan. An kamurawayan ng Diyos, madangog sa saindang nguso. Ininanggad an kamurawayan nin sa iyang mga banal. An kagurangnan na uugma sa iyang banwaan. Matindog na po sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia. Alleluia. Ikaw ang kantalan. Anuhay asin katotohan. Ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo, sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa mga disipulos, kung dumatong an parasorog na ipapadara ko hali sa Ama, ang espiritu nin katotoohan nagikan sa Ama, magpapatutuo siya dapit sako. Kamuman magpapatutuo dapit sako. Huli ta kamo kaibahan ko puon sa kapinunan. Iniga mo sinabi ko sa indo tanganing dai magluya an sa indong buot. Papaluwason kamo sa mga sinagoga, labi pa kaiyan maabot an aldaw na an magadan sa indo maguhona na siya nagtatao nin kaumawan sa Dios. Iyan gigibuhon ninda sa indo hulitaan Ama, asin ako da ininda midbid. Ini sinabi ko sa indo tanganing pag-abot kan panahon na iyan, marumduman nindo ang sinabi ko sa indo. Ang maray na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Ang Santo Ebanghelyo po nagpapagirumdom asin nag-aagyat sa sato, manunungod sa sarong bagay. Ang pagpatutuo, sabi digdi, ang parasurog o ang espiritu kan Dios, ang espiritu nin katutuohan, magpapatutuo dapit sako. Kamuman, dapat na magpatutuo dapit sako. Ano mga tugang ining tataramon na magpatutuo? Sa iba pong tataramon sa Bicol, ang pagiging saksi o pagiging witnesses sa pagtubod o witnesses kan persona kan sa tuyang kagurangnan. Gabos po kita mga binunyagan, saro po ini sa misyon na inasumirta. Nagabos kita maging witnesses sa satuyang pagtubod. Bako sa na ining misyon kan mga padi o kan mga misyonero, alagad misyon yato inigabos na dapat gabos kita maging saksi, maging witness kan pagkamuot, kan katanosan, kan katutuohan na nakua asin naupudanta gikan sa Dios. Mga tugang, pinagsasabi po na ang highest form of witness da po iyo ang martyrdom. Martyrdom is the highest form of witness. Ang mga santos o ang mga martir nagdulot kan sa diri para sa pagtubod, iyo da yan ang pinakahalangkaw na pagpapatutuo sa Dios. Kaya ang mga nagdulot mga kan sa indang sadiri o ang mga martir talagang nag-ako
kan dakulang regalo gikan sa Dios ninuli ka ining dakulao na pagpapatutuo na ginibo ninda. Asin gabos kita iniimbitaran na maisabuhay man ang martyrdom. Well, di ka mo matakot. Ta baka iisipon nindo, gani ko man kaya na idusay ang sadiri, sangkod sa kagadanan para sa pagtubod. Ang martyrdom po may duwang bagay. May inaapod po kitang wet martyrdom, may inaapod kitang dry martyrdom. Pag sinabi mo pang wet martyrdom, iyo iniso martyrdom na konbensyonal, ito talagang nagpagadan dahil sa pagtubod sa Diyos. Nagpagadan dahil sa hustisya. Nagpagadan dahil sa katotohanan. Igwabaga kita mga bayani na nagpabulos kan sa indang dugo para sa freedom, para sa kapayapaan kang nasyon. Minapabulos kan dugo sangkod sa kagadanan para sa karahayan kan kadaklan. Iyo yan ang wet martyrdom. Alagad mga tugang, iguang kan inaapod na dry martyrdom. Nabut sabihon, pwede man na isabuhay taan martyrdom, minsan pa day ka mag-ako nin kagadanan o day ka magpabulos kan dugo mo sangkod sa pagkagadan. Kunan sarong tawo da apo may abilidad na itauman ang bilog na sadiri. Ang bilog na espuerso, talento, asin kakayahan, oras, para sa katotohanan, asin para sa katanosan na isa sa buhay ta ang martyrdom. Ang saro sa typical na example na nagdalaong pirmi sa isip ko, ang mga magurang. Hilinga po nindo ang mga magurang ta. Di ba, kaya nindang talikudan ang sadiri, kayang talikudan ang sadiring ambisyon, ang sadiring comfort para sa mga aki, para sa pamilya. Gigibuhon ang gabos, minsan dipisilon, magtatrabaho, minsan mapagalon, tanganing mabuhay ang pamilya, mapaeskwela ang mga aki, matauanin marahin na future ang sa iyang pamilya. Ang gabos gigibuhon kimagurang, martyrdom man po ang mga bagay na iyan. Mga tugang, iyo po iyan ang imbitasyon sa sato kan Santo Ebanghelyo. Ang pag-umaw sa mahal na Diyos, pwede tang totoo, pwede tang gibuhon sa kadakol asin manlain-lain na paagi. Ang paggibo takit katanosan, ang pagtabang sa kapwa, gabos ini nakakapagtaong umaw sa Diyos. Pero sarong paginumdum sa sato na ang pinakahalangkaw na pag-umaw, iyo ang pagtao kan sa diri. Ang pagdusay ta kan sa diri para sa pagkamuot, ang pagdusay kan sa diri para sa ikakarahay bako sa nakan sa diri, ikakarahay kan kapwa, ikakarahay kan kadaklan, nagtataong umaw ini sa satuyang kagurangnan. Mga tugang sa pagpadagos sa kan Santa Misa, agado niya to sa satuyang kagurangnan na lugod, bindisyonan niya kita, patalubuon niya kita sa pagtubod, patalubuon niya kita sa kapakumbabaan. Nalugod kita man makaukod na magtagasayuma sa sadiri, magtalikod sa sadiri. Tanganing makatauman nin patutuo o maging tunay na saksi kan sa tuyang pagtubod. Sangaran ka nama, kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Ako aman kagurang
Magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa koan sa indong atang ako man kan Diyos na makakamahan. Ako on manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iya ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Namimibi kami kagurangnan ako mo ang mga atang kang nag-uugmang simbahan, asin sa iyan na sa imong tinauan kan dahilan, kan siring kadakulang kaugmahan, warasan mo kan bunga nindaing sagkod na kagayagayahan, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat na danay asin minsan saen, kagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon at ang ngani mas mamuraway na iharubay urog ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa idinolot na sakripisyo. Huli ta sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay ang gabos na isinikwal binabago. Asin ang karahayan kan buhay ibinabalik sa mo ki Kristo. Kaya sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugman gabos sa bilog na kinaban, pati ngani ang mga langit no na bertudes, asin ang mga angheles, nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan. Banal, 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 ang kagurangan, Diyos ni mga ang langit asin dagat, Panokan sa imong kamurawayan, Usana, Usana, sa kaitaasan, Usana, Usana, sa kaitaasan. Paladan ang minaligdi, sa ngaran kan kagurangnan. Usana, Usana, sa kaitaasan, Usana, Usana, sa kaitaasan, Usana, Usana, sa kaitaasan. Kagurangnan ni kananggad an banal murabot din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, pagpasalamat binaak ini, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa Indo. Siring man pakapamanggi pagkuan niya manin kalis, giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos mag-inom ka ini, taini an kalis, kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Gadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat ipinapahayag, sagod na magdatong. Kaya kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan, pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Kami na nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo,
nakikimaherak na magkasararo lugod, hulikan Espiritu Santo. Ama, girumduman sa imong simbahan sa bilog na kinaaban papagdanaya sa malodok na pagkamuot, kaibakan sa mong Santo Padre na si Francisco, kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos na mga padi. Siring man girumdumasa sa imong pagkaherak an samuyang mga tugang na nagturok sa paglaom kan kaligtasan, asin an gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na inakan Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, nakadtupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw, magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, sa kaibanya asin kan Espiritu Santo, yaon sa imo Diyos na makakamhan, an gabos na kaumawan asin kamurawayan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. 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 Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magpamibi. Ama niyamo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadayaan mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. Ang samong kakanon sa arualdaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraw. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing sa tabang kan sa imong pagkaherak, makalikay kami sa kasalan, mantang kami nagahalat kan pagdatong ni Kristo sa muyang paratubos. Huli ta sa imon kahadean asinan kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, katuninongan itinatao ko sa Indo, are paghilingan sa mong kasalan, kundi ang pagtubod kan simbahan. Papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabuutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kita nin katuninongan. Peace be with you. Mapa sa Indo. Cordero kan Diyos na nagpaparang kan mga kasalan kan ginaban. Kairaki kami, Cordero kan Diyos na nagpaparang kan mga kasalan kan kinaban. Tawi kami din katulinongan.
Uya ang kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan, kan kinaaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa kuyang harong. Alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag, mauumayan. At amanon manlugod kita kan hawa kasin kan dugo ni Kristo, sagkod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. At sa kong tataramon, kulay ni Diyos na kagurangan. Ang katawan, makapauna, pagkamot, iyon dahilan. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami kaugaying hilinga an sa imong banwaan, asin an pinagkanigo mong mabago kan mga danay na misteryo, warasan mong magkamit kan pagkabuhay liwat, kan dai matunaw na laman na papamurawayon uli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, Ama, Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos nan misa, magdanay manlugod kita sa pagkamuot ki Kristo. Salamat sa Diyos.